Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndabaramukije nti amahoro ya Kristo abane namwe. Imana yo mwijuru ibampezagirire, ibampere ikiganza ciza mu byo mukora byose. Ndabakunda, ndabasengera ngo data wa twese abaha amahoro n'umugisha wiwe. Rero mbere ko dutangura kuganira ijambo Imana yafite ku mutima wanje, reka tubanze dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urera kandi uragororotse, ari nkagushimira Mwami Imana kuko ndabagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona, ushaka guhura nawe Mwami, agira igicaniro mu mutima wiwe cyo guhora hafi yawe. Mana, ndasengera bene data bose bakurikirana Holy Canaan TV, ngo igicaniro cyo mu mitima yawe gihore caka kugira ngo babashe guhishirirwa amabanga y'ijuru. Mana, ndagushimiye kandi ndakuninaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kubaganiriza uyu munsi ni ijambo rivuga ngo niwaba ushaka kumva ijwi ry'Imana guma ku gicaniro. Haleluya, haleluya. Teba ku gicaniro niwaba ushaka kumva ijwi ry'Uhoraho. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Samweli wa mbere igice ca 3, dusome kuva ku murongo wa 4 dushikane ku murongo wa 14. Haravuga ngo Uhoraho ahamagara Samweli nawe ati sabwe. Araheza arirukaja iyo Eli ari, aramubarira ati ndaje nditavye. Eli ati eka sindaguhamagaye, subira kuryama. Nuko aragenda araryama. Uhoraho yongera guhamagara ati Samweli. Nuko Samweli aravyuka aja iyo Eli ari, ati ndaje nditavye. Nawe ati eka sindaguhamagaye mwana wanje, subira kuryama. Nuko Samweli atari bwamenye Uhoraho canke ngo ahishurirwe ijambo ryiwe. Nuko Uhoraho yongera guhamagara Samweli kugira 3. Aravyuka aja iyo Eli ari, ati ndaje nditavye. Maze Eli acamenya ko ari Uhoraho ahamagaye uwo mwana. Nikwe kubarira Samweli ati genda subira kuryama, maze niyongera kuguhamagara uheze witaba uti Uhoraho nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yarari. Maze Uhoraho araza ahagarara ngaho, aramuhamagara ubwa mbere ati Samweli we. Ewe Samweli. Nawe ati nuvuge, kuko umusavyi wawe nteze amatwi. Uhoraho abarira Samweli ati raba, nzokora ikintu mu Bisirayeli, uzocumva wese iminzereri izomuvuga mu matwi. Uwo munsi nzoshitsa kuri Eli ivyo navuze ku nzu iwe vyose, iyo biva bikagera, kuko maze kumubwira yuko ngiye guha inzu yiwe igihano kitazobavako. Ndabahoye ukugabitanya yirengagije, kuko abahungu biwe bihamagariye umuvumo, nawe ntateshe. Nico catumye ndahira ab'inzu ya Eli yuko ibigabitanyo vyabo bitazotangirwa impongano, niyo coba ikimazi canke ishikanwa gushitsa ibihe byose. Imana itubabarire. Iyi nkuru ngira ngo murayizi, reka ndayice ku masonga gato. Murazi ko Samweli ni umwana wa Ana yamuronse atevye, yaragumbashe, ariko arasenga, guma atoteza, guma arondera Imana, gushika aho Imana yamwihishuriye ikamubwira yuko Ana akahishurirwa yuko Imana ikeneye umuherezi, kuko bari bahari ico gihe Eli n'abahungu biwe bari basigaye bitwara nabi. Igicaniro cyo mu mitima yabo cyari cyarazimye, kuko bari abantu bakora ibyaha bakabikorera ku gicaniro,
bibabaza umutima w'Imana. Ana arabibona aravuga ati Imana jewe ukampa umwana w'umuhungu, uyu muhungu nzomuguha agukorere. Binezereza Imana, hama imuziburinda imuha kubyara umwana w'umuhungu witwa Samweli. Acutse Ana aramujana amuhereza Imana, amuhereza umukozi w'Imana Eli, ati uyu ni wa mwana nasaba, ati nguyu ndamuzanye nk'ikimazi ku gicaniro. Haleluya, haleluya. Uyu mwana akurira hehe? Uyu mwana akurira ku gicaniro cy'Uhoraho. Akiri umwana muto, Imana itangura kumuvugisha. Umugabo kubera atarazi imvugo y'Imana kandi ataronse n'umwigisha, agira ikibazo. Haleluya, agira ikibazo. Ngo Imana iramuhamagara, yibaza ngo ni Samweli amuhamagaye. Aragenda aramubwira ati nditavye, umusavyi wawe hano numbwira icyo ushaka. Ariko abantu b'Imana, urumva yuko Samweli, murumva ko Eli igicaniro cyari cyarazimye, ntiyarakimenye ijwi ry'Imana. Aramubwira ati Jesse naguhamagaye. Hajya Iyoba yarakiri kumwe n'Imana, yari kumenya ko ari Imana ihamagaye Samweli, ariko ntavyo yamenye. Rero nawe ukaba ushaka kuvugana n'Imana, ukaba ushaka guhishurirwa amabanga y'Imana, guma ku gicaniro, teba ku gicaniro. Samweli ntiyahaba, yajyama mw'ihema, niho yaguma. Haleluya. Kandi akiri umwana muto, ngo arasubira, Imana irasubira amuhamagara ubugira kabiri, asubira kuja kwa Eli. Ati sindaguhamagaye mwana wanje, genda uryame. Ngo ubugira gatatu, agatima karavyuka, ati ni Imana. Aramubwira ati kumva asubiye kuguhamagara, ati ucuvuga ati ndi hano umusavyi wawe, vuga ndakumva. Ati ko n'Uhoraho ariko arakuganiriza. Hama ngo ubugira gatatu, Imana irasubira agaruka iramuhamagara. Samweli aritaba, ati ndi hano umusavyi wawe, vuga ndakumva. Haleluya. Ati aramubwira ati Eli naramutumyeko, ndamubwira amakosa abahungu be bariko barakora. Abahungu be ntacyo byababwiye, naye ntacyo byamubwiye. Ati rero ngiye gukora ikintu kizotuma Abanyisirayeli bose nibo bumva iyo nkuru badocura iminzerere mu matwi yabo. Ati ngiye guhonya umuryango wa Eli kubwo ibigabitanye bakorera ku gicaniro. Bantu b'Imana, iki kintu twese kitwigisha. Hari abantu bacumurira mu nzu y'Imana, hari abantu bamanipira abantu mu nzu y'Imana. Nagira nkubwire ngo ibyo uri kurakora bishobora kwijanuka, ntibishobora kwijanuka, ntibishobora kugenda ugakorera icyaha ku gicaniro cy'Uhoraho, ukavuga ngo Imana yavuze itavuze, cyangwa ukavuga ngo kugira ugirirwe gutya akora gutya, kandi uzi neza ko atari byo, uzi neza kuri kurahubya abana b'Imana. Nagira nkubwire muntu w'Imana ngo uri kurakwega umuvumo ku babo. Haleluya. Uri kurakwega umuvumo. Eli yabifashe ibisanzwe. Abana be ngo bajabura ibimazi, bakagenda bakajabura inyama batetse, bagakuramo izinuze bakarya, bagasamanya abagore ku gicaniro, bagakura amafuta atabaho. N'uyu munsi arabakorera amafuta mu nzu y'Imana. Ibyo bintu ntibizokwerera, ibyo bintu bizogira ingaruka nziza ku buzima bwawe n'abawe. Haleluya. Ntibishoboka. Samweli ngo aramubwira ati nzohonya uruvyaro rwo mu nda yiwe kubera ibyaha bakorera ku gicaniro. Rero icyo igituma iri jambo numva ko wewe woryumva nanjye nkaryumva, murumva ko icyaha dukora ntigiherera kuri twebwe twenyine. Icyaha dukora kirakurikirana n'uruvyaro. Mwumvise ngaha aye ku murongo w'14 ngo nico cyatumye ndahira ab'inzu ya Eli yuko ibigabitanyo byabo bitazotangirwa impongano, ngo niyo coba ikimaze cyangwa ijikanwa gushitsa ibihe byose. Mwumvise hariho icyaha gikurikirana umuntu kigakurikirana n'uruvyaro rwiwe. Rero umuntu w'Imana urakabona umuntu akora amakosa acumura atazi ibyo ariko arakora, ariko uraza umuntu akora ikosa arizi kandi aza n'ingaruka yaryo.
hariho ibyaha abantu bakora kubera kutamenya, hakaba n'ibindi umuntu akora gushaka. Urumva ibyo bintu biteye ubwoba. Rero Samweli ateba ku gicaniro, Imana ikamwibira amabanga ikamuganiriza. Rero nawe uyu munsi ukaba ushaka kumenya imigambi w'Imana ku buzima bwawe no ku buzima bw'abawe n'abandi, ndetse tebana nayo, teba ku gicaniro, izoguhishurira. Haleluya, haleluya. Niba teba ku gicaniro, Imana izokwiyereka. Haleluya. Aho utebera, aho uteramira bikunezera, nibyo bibogaboga muri wewe. Haleluya. Samweli yanezerwa no kuba hehe, no kuba imbere y'Imana. Uravye mu bacamanza babaye muri Isirayeli, nta mucamanza yahwanye na Samweli. Samweli yaramugororotse, Samweli yakoreshwa ibitangazwa n'Imana. Kubera iki? Kubera yari inkoramutima yayo. Nawe ukaba ushaka gukoreshwa n'Imana, tebana nayo, kandi ukora ibyo kugororoka. Samweli yanka icyaha pe, yanka icyaha. Rero nawe wanka icyaha, utebe ku gicaniro, ugende uko Imana ishaka, nta kabuza Imana izohakwiyerekera. Haleluya. Izohakwiyerekera, nanjye izonyihishurira ku gicaniro. Amen. Nk'umuriro ku gicaniro ntukazime. Ntuzumere nka ba bakobwa batanu ngo batwara amatara ariko atagiramo amavuta. Haleluya, atagiramo amavuta. Uyu munsi hari abantu bari ku gicaniro ariko ata mavuta, ata mavuta, barazimye. Rero ntukazime, guma waka. Niba guma waka, nta kabuza umwami Imana azokwishurira. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Data mwiza, data uhambaye, sindabirwa kugushimira nyaguhoraho. Uri umwizigirwa kandi uri umunyabuntu. Waravuze neza ko ukunda abagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona. Ntawotebana nawe ngo ureke kumwihishurira kandi ngo umuhishurire amabanga yawe, kuko nta bandi ukoresha muri ino si, ukoresha mwami abakuha banagukunda n'abakurondera n'umwete. Data rero ukomeze guhezagira abana bawe, n'iri jambo ndarisengeye ngo uriherekeze, uzoryumva wese adafata ingingo yo kugendana nawe ubudasiba. Ndagushimiye kandi ndakuninaje, icyubahiro cyose kikugarukire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.